Jadi dia kadang dainang nadohot marliturgi kudul ma bisa bola siamun nilang katanon pinangido sa halinay tu akka amang doho inang nadoho marliturgi kudul ma
mulia na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungo do hita di bornginon laho mamestahon parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus narodo ibana manopot hita jolma pardosa di rumari do dirina jala disoluk kon rupa ni hatoban gabe sumatu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Naing bongot mahita tu parsaoran na badia rapdohot debata alanita mado hita madok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai na mangalehon partikian nauli di hita atong majonok mahita jala maruduk ni roha diadupan ni debata ay naung bicar do panod dangi di hagolapon tapangiar maswarata mamuji tu hatta pardenggan basai maredde mahita. Yesus Kristus dohot guar nito di porbadian na tumapalangit dohot tanoon amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang nabulon bicar dosada panodang diaka na mangingani tano na nilinggoman ni hamadean marrongoman bangsom rosian lomona di ari parporanganmu marpahean habadiaon songon nabursian apuan niya dostorang rodo tuho paranganmu akka nauposo. Haleluya. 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 Martangi yang mahita alide bata ama na di banua gijang puji-pujian hasangapod dohot hamoleateo nuhosob baho kami tuho marningot si lehon-lehon mina balgai tu hami jolma na di pardangola non ima anakmu Yesus Kristus na sidurumi sian banua gijang alani hami kabenadangol do ibana jalan napugos pola tubuh ibana di barani Betlehem asa mamora hami say rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim asalam huida hami gudang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Marede hita. Sa
tangihon amu mapatik ni debata di parpunguan bodari natalon imana tersurat di barita nauli sinuraton di si Yohanes bidduwalu ayat 12 dungi diulahi Yesus muse majamitai nasi dan ninnama audo panodang di portibion nasotupa merdala di naholom na mangihuton au di ibana dotahe panodang hangoluan atong rap mangidogogo mahita tuadopan di debata lahu mangulahon patiknai ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahopar tu patikni. Amin. Dimulanai uli dohot dengan situtudo portibion dohot sude pangisina alai nuaing nunga dihukupi timus dang adong be godang ni godang suara ni pidong na marhabong ala ni jol manajut-jut manegai aka suasuanan lau pasauton lomoni rohana hadameonipe nunga maul be didapot jol main nuaing alani porang dohot huaso dohot arta godang ni hasusaan alani lalo manang alani aik magudang partangison alani hapuguson hage duhon dohot pangarupaung nang panggosa-gosao didongan nang nasa ulau dosa tahe sudenai alani jol manunga dau jaladang makaholongi debata dohot dongan na jolma. Oleh Tuhan, engkau ditik kina parpudion masa do sore mago kopit 10 sia na pola mabahe gudang jol mamarmatean ngulu perekonomian na hurang denggan gudang nihurian na soboi be patupahon pesta natal dohot ragam niaka parukilon nata adupi di partikianon alani Tuhan asima roham dihami patugu maha porsiaon nami asa unang mabiar jala madeli hami alani parnguluanon patupa mahami gabe panodang maradok pondongan nami songon hatam namadok tuksura lam marpugos dongammu lam surut tahe parbohalo di labungmu ikon tolonganmu ibana nang halak dagang nang halak paisolat ibana asa mangulu ibana di labungmu. oleh Tuhan ngaroho tu portibion sodangi marohanami dari bagasan hagolabo hurian itu hatta nungaro tu hatta manopot bangsona jala mabuan hangoluan idonata halasson di bornginon alai haholomo dojojot makukupi tanoon jala lam tujorbut nado pangela ni sibolisi mangihoti torop jolma disegai dotodi haporsiaun dohot pakirimon sogut diguturi marum namar rumah tangga disegai nang rohani ianak kun asa tuis tuhata ni debata
alani tamado pahusor-husorotta di bagasan rohat tabi. Lukas 2 ayat 9 Rodi 10. Jadi didapoton sada suruh-suruhan manasida jala marsi nondang masangap ni Tuhani pumaliang nasida gabe mabiar si tutuma alai didok suruh-suruhani matu nasida unang mabiar hamu ai barita las ni roha godang do hubuan tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoi. Lukas 2 ayat 10 sada sahatu ayat 12. Ainang tubuh do dihamu sabor nginon di hutan si Daud si palwai ima Kristus Tuhani on mapatinandan dihamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos peak di panggatan. Lukas 2 ayat 13 sahatu 14. Jala topu maadong dongani susuruhani torop aka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon diaka jolma halomoani. Lukas 2 ayat 15 rodi sahat seplono. Jala dinalahoi aka suruh-suruani sian nasida do pak gijang masih pandohan ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon napi nabotohon itu hani itu hita. Jadi hatok mana sida lahot si gabe jupangnya masih Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Lukas 2 ayat 17 rodi 10 alu. Asadung di ida di baritahon nasida ma boa-boa naung nihatahon tu nasida taringo tudak danagi. Jadi sudi nau begesa longang bedo siala na nihatahon ni akka parmahani tu nasida.
lam godak pe akka parukilon namasa di tonga-tonga ni nguluon. Ingot ma Tuhan tado nama dongani hita. Ngololam lumlam akka parrohaw ni jolma di partikianon. Ingot ma alanido bahen naro Tuhan Yesus siap banua gijang sorang tu portibion. Asa disodangi sadok ngulutan na di bagasan hagulapon. Alani dang jadi papeolonmu uhum. Dang jadi ho mernida-nida bohi. Jaladang jadi jaloon musilua. Ay sisip do papitung mata ni halak na pistar. Jala babalik-balik parhatan ni halak na tigor. Atong songod dia perumang ni parnguluan na niadopan munuaeng. Diarsak manang las ni roha. Sayukap maroham majak ko Tuhani. Asa sorang ibana di bagasan ngulum. Hamuak kadongan sahuria di horhon hatutubu ni Jesusido obas naib baru parsaoran naib baru dohot holong naib baru jakkon masih paluai sodang nilililon masongon simbol namar badan hita bornginon nasotaula hobi dosa rade mahita manesa dosa di dongata tuhatta do madok audo panodang di portibion nasotu pabe merdala di naholom nasa na mangihuton au atong borhat mahamu manopot akka ruas. Sorang
Hamuna kadongan las maruham dunga saur betuhata Jesus si paluai tu portibion jakom maibana sian ukap ni roham jalahati dakun maibana dingolum Alain yang Katolik Tuhan Yesus berarti Yohanes Sada ayat 12 114. Alai manang pigana manjapkon ibana tusido dilehon huaso asagabe anak ni debata nasida akan posea di goana ima akan naso tubuh sian mudar manang sian sangkap ni daging manang sian sangkap ni debawa tung sian debatado gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huida hami mahasangapon nai ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Galatia 2 ayat 20. Dada au be na mangoluhin wai Kristus do mangolu di bagasanau ya mangolu piau nuaing di bagasa daging mangolu marhite-hite haporseaon diana ni debata nama kaholong yau jala nama ngaleho dirina kumokopau. Yohanes 15 ayat 4 sahat 5. Saimia di bagasan au mahamu
songon au di bagasan hamu, songon ratingi naso tarbahen marpabue anggo siat dirina, anggo somia diau angguri, la songoni hamu, anggo somia di bagasan au hamu, au do hau angguri, hamu do ratingi, namia di bagasan au, jala au di bagasan ibana, imana marpabuehon gudang, aidang tarula hamu agia aha, anggo so mardongan au. Efesus 2 ayat 8 sia dohot 10. Aisian asini rohado uben namaluhamu dalan haporsiaon jala dada binahemuna sileho-lehon di batado datuk siap parulaoni asa unang adong nama muji dirina ai jadian nerohita akan natinoppa di bagasan Yesus Kristus asa marulau nadengga kita ai akaido di pature di batahian asa taparangehoni. Filipi 4 ayat 8 sahatu ayat sia. Akup nii ale akadongan pikiri hamu ma nasa parangin nasitong na daulat na tigor na botor na ulina dengkan degion ni rodi sudena targoar haburjuon na tao puji-pujian ulaho kamu ma na giniruhon muna na jinalo na binege jala nani idamuna diahu dungi donganan ni dibata si pardamai ma hamu. Amin. Hatani di bata turpukni parpunguan bodari di bagasan tikion na tersurat di suratnya Apostol Paulus madapoton si Titus bidu 2 ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 ainung ngatarida asini rohani di bata sibahen haluau ni saluhut jolma laos diajari dohita paimaimahon hatuaun natahirimi dohot hapapa terni hasangapon ni dibatana balgai dohot Kristus Yesus si baluai imah tahon paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham unang madong namarhuni roha midaho ido sahatna martua maakan atumangihon hata ni dibata jala nopiopsa. Amin.
maha porsiaut tai songon nahina tidak kondi dongatta saha porsiaun rap mahita madok au porsia ide bada Jehovah ido ama pergugun nasu hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabia siato di borbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni selatus nama tetar pajal doi bana di hau pinor silang na tua tu banu atoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau huduk tu siamun de bata Jehovah amanai pergugun na suhatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditod di purbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan abadia dohok dihasesan di dosa dohok dihatai nama dok mulak mangulu sogo daging ni halanak mate dohok dihanguluan na sora suga amin. Sunggul-sunggul di pestata apalah di bagasan di kion perayaan pesta Natal di huriat tasadarion di patupa masuk pukul 10 tolu masuk pukul 10.05 dohot pukul 10 pitu marsugut hari Jumat 25 Desember tahun 2020 patupaut do pesta perningotan parjolo di hatu tubuh itu hatta Yesus masuk na parjolo pukul onom dang pola adong ulaun nabadia pukul 8.30 pukul 11 pukul 10.05 dohot pukul 10.07 sude kebaktian nih dang pola di patupa ulaun nabadia di hari Sabtu 26 Desember tahun 2020 patupaut tado pesta paduahon perningotan di hari tubuh itu hatta Yesus masuk pukul sia wib jala di bagasan kebaktian nih di patupado padidion nabadia dung sidung permingguon manang pesta perningotoni diuduti do tu pembagian bingkisan Natal manang si palas roha tuaka ama ina nama balu dohot yanakon naung somarama somarina maksimal umur 10 tahun di sude pelaksanaan ibadah perayaan Natal sadarion papungu peleat dohita tujolo nilanggatan adorang sojamita dohot dung sidung jamita haperluan tu sosial huria HKBP Sutoyo songonima buah-buah dohot sunggul-sunggul dihita. Amun kapur sehat, maduson
batu pana dopat mahani Digi jang mare debat di surgoi Damene de batana sumurung sian saluhut roha
imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus taparwahom mabibilta manang nadong di handphone ta turpuk jamita di bagasan borngin nabadia manang borngin Natal di bagasan Obason di anek dosian Evangelium Jesaya manang panurirang Jesaya bidusia ayat sada saat rodi ayat onom marhiti topik ainong bicardo panodangi di hagulapon. Terang telah bersinar dalam kegelapan. Hujahama tuhita ganup songonon ma tarsurak disi. Bangso na merdalani di bagasan haholomun marnida sada panodang nabulun. Bicardo sada panodang di akka na mangingani tano nilingguman ni hamatian. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di badiri ho di ibana halalas ni roha na bulun, marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parulupulupon di namarbagi tabat-taban. Ay nunga di ponggolhon ho auga na ape tu ibana, dohot batahi ni abarana, do licing-licing ni nabangadu ibana songon uju di arimidian ay masoksok do sugut nasa sijata ni parsijata di hatuturtar ni totangan rodi ulos na marsapu mudar gabi si panganon ni api ay nunga tubu dihita sada poso-poso nunga dilehon tuhita sada anak papetu abarana dosogut harajaon jala bahenon na guarna si partahi halongangan si ulubalang ni debata ama saliling nililing na raja ni Hadameon bahen hagagada ni harajaon dot Hadameon na somarujung di hababangsa di si Daud doho di harajaon nei pahotton doho patuguhon marhiti-hiti patik dohot hati goran ola nion rodi saliling nililing na hamuruhon di Jahuba sebaut patupahon songoni ido sahatna huria di Kristus na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus parjolo hami madok minta maaf ala gudang dope dongata di luar dang tarbenrap dohot hita hapi hita bu hita dison jala tatanya kombana sida asa boy hita mungkin marsugut ala dong do 5 sip ibadahi tapi 5 na dia ma nadinggan manang tikita pukul onom kah tongasia 11 15 manang 10 pitu ade jala marhition pasat kami mas secara sian keluarga nami selamat Natal madihita. Dakuboto di samping habirang ta manang di siamuta ngata dokon selamat Natal teh. Unang pula dibuka maskerna. Toka ate. Baik kamu masuk konon. Senyum hamu. Nata bilang dibereng nasi deh rupane. Jala ikonlas dorohata namar Natalon. Alana hudok matuhita dan niripu dodang bui behita mar Natal alani si Covid na bawa nonate jala soho si toho nasa jupak kude nasa hubereng de ikon hutiddes do ikon mate do bahenoku pirusi rupani alai guarna pe virus dang terida mangate songon dusaidi dang terida alai mangonai Somaldo tadok molo jumpa la sinroha di parpunguan si songonon ganup tahun ima malam Natal. Manang borgin na badia songon na hudok nakin. Ala borgin do somal na tapatupa na si songonon. Mungkin tabain pukul 5 alai di partikian na parpudon ala ni Covid gabi tabain mamulai pukul 1 nakin.
Hape sonari alani pandemi kopi 10 siang naung godang banigai tatanan naung jut jalan naung tahanguluhon, bahkan ada orang so tubuh pe nunga tabah ini basongono situasi na manginang ikon sudi hita mar masker di pesta Natalon dumumuse tu ora-ora ni pamaretata aisian pamareta do jupangta nasi songonon dang bui behita bibas alana ikon 25% do sian kapasitas ni gereja nabui beribadah jala ikon sajom songo dia mampen sajom mate kalau nakipe mardel per liturgi apalagi na pensiun ngabi noto be ngapi geminiti ate ya asugar nakin badiko kamu manakin do akan naposo agak hicado pe no cepat ala nga akan nametun saya kira-kira itu dia rupanya memang daudo pe surgoi ate amang daudo pe surgoi ale huparon narako nakin hunik mati songo dia do maben sajom dang bui apalagi au perjamita iko 10 menit ulu nama diburai hamu udah iyalah mok 10 menit jom na perjamita kan begitu hamu nama nami memang itulah situasi saat ini tidak ada yang perlu dikecewakan. Memang orang Kristen harus bisa beradaptasi di dalam situasi apapun. Jangan pernah menggerutu. Karena memang situasi saat ini memang corbut do memang pandemik sapulusion, manang kopi sapulusion. Betuani do pe boi hita beribadah teh. Boi do pita hita hudul di son ido makana minta maaf na kitu akadongan ruasta na di jolo, na di luar, mungkin di bereng na sido live streaming on. Minta maaf hami alam memang situasi do mabay na manginang na somal na molo pajupang songonon ulaut ta pesta Natal ta lebih dari 2.000 orang HP ikon 25% sian kapasitas na adong terhira 350 mai na somal na boy do di ibadah na biasa pukul 10 walui 600-an sekarang tidak karena kita tidak bisa pakai teras dan halaman gereja. Hinorohon ni kesepakatan mai. Jala memang ido halak Kristen jangan pernah menjadi pengecewa bagi siapapun. Molo songonon situasina tahalasomai. Terima kasih Tuhan. Kami bisa bernatal malam ini. Anggo di rohakku manginang. Ala binereng grafik selalu menunjukkan naik terus na terpapar COVID. Bahkan na tuari 7.000-an sadari undang binoto 7.000-an se-Indonesia dan di Jakarta ini di atas 1.000 terus tiap hari. Dakku boto songo dia bah mungkin songonomma carata orang Kristen yang baik menerima keputusan dari pemerintah karena kita ingin juga memutus mata rantai COVID-19 ini. Hamu nama nami berita Natal dang tarsirangi sian berita najuluhian di hasosorang ni sada poso-poso di Bethlehem hutan na mepmet jala di bara ni pinahan di baritai di pabotohon iya na sorangi i masipalua Mesias na dipaimai mahalak Israel na julu hulahi mamuse iya na sorangi si palua manang Mesias yang diurapi Allah nuaeng dihita di bagasan tikyon mabegi barita nai barita hatu tubuna nungga disuri rakonesian akapanurirang 100 tahun adorang sesorang Tuhan Yesus Mika 5 ayat sada alayang goho ale Bethlehem prata tung metudo honian anggo pola tung jujuron sian akan baribu-ribu di Juda habis yakodo harorowan ni panggonggomi Israel bahkan diturbuk tahun di dok donakin
Sian Jesaya sia ayat sada saat rodi onomon na digowari proto Jesaya na di surat kurang lebih di obas 700 sebelum Kristus lahir. Alai nunga disurirakoni nunga dialattoni dan sudah dibuatkan oleh Yesaya, proto Yesaya yang 700-an tahun sebelum Yesus lahir. Didokdonakin di ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada paso-poso, ainunga dileo tu hita sada anak, papetu abarana do sugut harajonna dot akalana asing. Ima Yesus. Jadi cerita Yesus bukan cerita yang baru muncul saja. Dan ujuk-ujuk muncul di mana? Odo si palua tidak. Ale ratusan tahun yang lalu ditiki seseorang dope Yesus nunga disuruh rakon aka panurirangi. Ibana do si palua. Ibana do Kristus. Jala de bata na digwari anak ni de bata. Jala si partahi penasehat ajaib. Si ulu balang ni de bata Allah yang perkasa. Ama saliling nililingna raja ni hadameon. Raja na membuat damai tu hita. Tu portibion. Ingot raja do ibana, si partahi do ibana, jala ama ni saliling-lilingna. Ini luar biasa. Dan apakah kita mau menerima dia sebagai Mesias? Apakah kita mau sebagai orang yang percaya ini, yang dikatakan Kristen ini, menerima dia sebagai raja, menguasai hati kita? Ainu ngasiga portibio namanginang, ngasiga rudut, siga nakin hobartu nasi di jahon perditasiahan liturgista, siga alani sedo, tidak karena iblis daun. Dan sibulis manegai portibion tidak. Isi do. Jolmaido. Hita do. Na mangului hata ni sibulis. Hita do kuncina. Hita do penentuna sa sitong. Ido maka na dong anekdot nga demonstrasi be aka sibulis tu di bata. Adong mabe sepanduk. Bukan kami yang membuat dunia hancur, tetapi natino pamido ninna. Itu anekdot. Tapi itu gambaran benar-benar ala memang nung ngasiga portibion ala di jolma. Persaurat tatabiring mamanginang. Hamokuson ala ni hisap-hisap di daging, emosi yang berlebihan, ambisi naso terkontrol, kejahatan yang kelihatan dan tidak kelihatan. Di mana-mana ada pertengkaran, perkelahian, perebutan yang tidak masuk akal. Bahak dope nama bahan siga portibion. Jala sudinai alani jolmado. Ido sibocirina. Dang perdulu be jolmai. Isi do ibana sa sitongna. Kita lupa siapa kita. Na lupa do hita mang. Isi do hita sa sitongna. Jolma dohita. Molo jolma dohita berarti nanti noppa dohita. Kalau kita diciptakan, berarti yang mengetahui tentang kita adalah yang menciptakan itu. Untuk apa kita diciptakan? Sarupa doh gitar. Diciptakan gitar asal lo menghibur do. Asa bodo maret de jolma molo marhiti gitar dot aka uding-uningan na asing. Diciptakan mobil supaya cepat proses transportasi. Diciptakan apapun di dunia ini, dan termasuk kita supaya kita membantu proses rencana-rencana Allah dalam kehidupan kita. Dan nunga siga pikirata ngagudang akayanakon mangalo naturasna, ngagudang natora sedang peduli tu yanakonna, dan peduli tu perkerejuanna, tidak dijaga masa depannya. Dan peduli bana apa kata orang terhadap dia, yang penting dipasobu tagasna. Banyak orang begitu. Maka tai pe jolma ngalam rorang be. Angguna julu ningot mulo makatai tu na tua-tua or samang buru horas tulang anggo sanari jangankan bilang horas
Ya nama itu nak musik dipahata-hata. Banyak kita terfokus kepada yang negatif-negatif saja. Tidak pernah kita melihat kelebihan orang lain. Jika kita mampu melatih diri kita untuk melihat kelebihan orang lain, maka kita akan, dia hebat, dia pintar. Mauldo na objektifon, mauldo. Tetapi jika kita melatih diri kita, dan itu sebabnya, headuh hujami tahor dison, istilah na menarik yang paling menarik bagi saya ketika membaca surat Rasul Paulus kepada Timotius di 1 Timotius 6 ayat 7, didok alai anggoho halak ni dibata. Kita ini imago Dei, gambar dan wajah Allah. Didok di bahasa Indonesia, hai kamu manusia Allah. Dan didokon hamu jolma. Dong. Alai didokon hamu jolma ni dibata. Halak ni dibata manusia Allah. Hei kamu imago Dei. Kita adalah orang-orang Allah, ciptaan Allah. Ingat kamu, molo lati dopan di bata do hita sukut di bata ahanan yang ulah honota di bagasan ngulutta. Jangan hanya mengandalkan pikiran atau perasaan kita. Halak ni di bata do hita, jolma ni di bata do hita. Manusia Allah, bohi rupa gambar imago Dei. Unang paluasamu alani hisap-hisap ni daging ta disegai rupa wajah imago Dei manang halak ni dibatahi ta. Luar biasa. Itu makana naong dipabaru luhita marhiti Kristus. Anggojo halak batak. Naong nuang mai tabering mah halak batak. Ya, nejulu halak batak dak cuci tangan nih. Mulu mangan. Mangan terus. Ale nuang hita nggak pakai sendok garpu be kan? Adong na pakai pisau. Ado stick do teh. Ngasih halak barat. Jala halak na biasa bersih, dia akan berusaha untuk tidak kotor lagi. Ingat, kita ini adalah gambar Allah. Jala sasitung na iman natal amanginang. Paingotok kita asa mangulu hita di pangatusion songon dia do hita marpangalaho songon halak ni dibata sebagai manusia Allah, sebagai gambar Allah. Natal paingotok kita asa mangulu di hati yuron nasian debata. Natal harus membawa perubahan. Ilo makana mau lemar Natal hita ahado nabui tabuat sian Natalon, ahado nabui tarubah sian nguluta. Adong do cerita nyajulu ngahubigi lilingon rupani tiki mahasiswa ngahubigion. Adong masalah anak buru. Aku tertarik kon alat kini dulu piau. Mulu dulu kan mulu cerita anak buru tertinggil do si pareonon. Mulu cerita nama balu lang pola teringotan ni rupani. Alai mulu ala dulu yau. Seperjami tado huboto do senami maceriton. Ilustrasina sederhana do. Adong anak buru. Langsung kita neng mar motor sudi anak buru. Gari ada ujago anak buru neng mar motor saya bawa deh. Dia lang tekongani rupani. Ya. Ale moloon marangkok do be tradisina. Marangkok mana burun angur. Terus angur. Ay angur mah itu anon. Habi biasa-biasa do halakna. Angur mah molo na anguri liling kan narga do. Parfum nei. Itu kan nang songon hita rupaning aku maju dokonon ya aduh tuhor cut wah sampai satu ngak lewat siap itu habis aida kina tak tikini be 1.600 sudah sabotol nejulu ya hasu habis jangan lewat pintu neng pada foto pintu pe ngamago be ngame biar be parfumi rupaning jala ina tahun manang itu anon angur terus puang sepanjang jalan angura pokoknya angur mak penasaran masa halak bawa isi do itu anon pasti namura do aina julu kan dan apalah di hari koton jol mamar parfum atau emak song dia be bau ni daging dibon tong dolo mau jol makan begitu
Saya dipanok noti amat tau bawa saya diikuti mah terus penasaran mah ibana. Seminggu lebih di payuti ibana itu anon. Angur terus. Jala lucuna molo neng karejo dan angur. Molo dan karejo neng karejo pagi-pagi dan angur. Ale molo mulak karejo nanguran. Ayah harun. Ternyata hamu diboto hamu do diboto itu bawa ternyata buru-burui karejo di pabrik parfum. Iya. Dungi Roma bawon patut matong ngangur itu anon. Bawa mo songoni bondang mungkin bah. Saya di hari me kena senggol. Ne julu parfum arga. Dan orang-orang tertentu do memakai songonau rupaning. Ne seri wo nomor 100 rupaning. Lewat pintu mago lumayan walaupun hanya beberapa menit. Penasaran mak, ternyata kerja di parfum. Amangin ang uduk matuhita. Apa yang bisa kita bawa setelah kita beribadah dari Natal? Molo didok nakin dia 5 dison nunga tubuh dihita sada poso-poso. Dileu tu hita sada anak pape tua barana do suhut harajaon. Jala bayon na guarna sifat tahi halongangan. Siulu balang ni debata. Ama saliling-nililing na raja ni Hadameon. Wah, kalau cerita raja itu berkuasa dan dia bisa melakukan apa saja termasuk kepada kita. Tersongon itu waniru paning. Dia tidak sadar bahwa apa yang digumulinya dalam kehidupannya, pekerjaannya ternyata berdampak baik kepada orang lain. Dia tidak sadar bahwa dirinya sudah membawa harum bagi orang lain. Iro na nidok di bagasat tikyo na manginang molo marnatal hita asa unang marisuang. Kita harus membawa perubahan. Kita harus merubah komitmen dan memperbaiki komitmen kita sebagai orang percaya. Tidak soboti, tidak bukannya harus tidak ada perubahan, itu bukan orang yang bernatal. Orang yang bernatal harus berubah. Harus mau berubah. Dan siap untuk dirubah. Yesus sudah datang. Yesus sudah lahir. Sediakan hatimu untuk dia. Dusun halak nadihagula podohita. Molo say hola dirita. Tak pikir-pikiri. Kita tidak peduli dengan orang lain. Molo so peduli hita tu halak. Hacik dorohana manangdang alani hatakku. Hacik dorohani halak alani pabahenaku. Itu bukan tipikal orang yang bernatal. Ai dusun dihagula podohita mulu saya hulan nama mereng haroga hahurang redongan suara nih hacik dorohani jo hacik dohita dia kita tuh sakit kalau kita selalu melihat yang negatif enang. Iya, coba kita latih yang melihat yang positif-positif. Dusun nadihagula podohita mulu saya holan natari koto di nguluta. Dia tidak peduli dengan orang lain. Ada perubahan. Nah tapi gudang pergumulata pribadi lepas pribadi. Alaina nidok di bagasan obason. Nunga bicar panodangi. Manodangi hagulapon. Hati kita kadang kita lupa bahwa hati kita ini gelap. Pikiran kita juga gelap. Buamo mulu na gulap tartodong dosudi mulu mati lapu si matua pe ditobis nama marbao pe ditobis nama. Itu hebatnya orang Batak. Bau nape inangin atong ape jauh teruni bau umurna inangin atong anggo digijang tabu dope umurna ape ala na marbao. Bayangkan orang Batak saja sudah punya tatanan yang baik. Ima molo tiur roha do pikiranna. Di bahini molotung petagulut nataguluti. Hiduplah dalam damai. Nacitan ngulu molo somar damai. Pajupang dok dongan Pajupang dok dong nang musik. Naneng mate bibana mate sono. Haci do halak molo somangulu di bagasan hademion. Atong latih dirimu. Tuaha artai. Tuaha hasangaponi. Tuahan nata guluti molo sadong dame dihita. Curiga selalu. Baru molo curiga hita amang tuinata. Renges do hita mudum.
Be. So tu disoki kau bang. Wala mer entai ups. Tarsongon aka ama mulu gudang hepeng na disakui do terus ieu paling kan. Saya dibering-bering menate tu dia rupanya. Ale mulu saya jono nate tertiup dompet na rupanya. Kalau kita curiga, jadi haci do halak na curiga. Jangan biarkan dirimu mencurigai. Biarkan dirimu berdamai dengan orang lain. Taburu na mardami bang. Pajupang dot halak. Hei. Nama siapa rupanya kan? Enak berdamai. Jalan marsiraria pita bu. Beko kamu mah. Mau halak na mardami. Ini tahu marsirarian. Sedih begu. Ini tuh kan. Cuma maju tu halo tadok kono begu na ayah ada ni mah. Ku pencara aku dah. Ale mulu na mardongat do mardami bang. Sedih do begu kan sakuni do halak bata kate. Itu dah. Woi, huting na tuh kan. Mulu dang mardami hita mulu marala do. Jangankan huding. Mok ina tui baru paning. Sugo do rohani bada. Hape mok doi baru paning. Alay na mardongan. Ganteng nak memang ganteng doi baru paning kan. Beko ta salo di paning. Mana ngahape na masa. Di bawah ini dia lahir untuk kita dan dia lahir karena kita dan dia lahir untuk menjadi pembawa perubahan. Ulu mahamu dirubah. Ulu mahita dirubah. Ido Natal amanginang. Parade roham. Asa disi sorang ibana. Jala dame ni di batana sumurung. Mian di bagasan rohata. Jala ido tipikal ni halak. Nongmar Natal. Dia menjadi pendamai. Dia pembawa perubahan yang baik. Dia selalu melakukan yang baik. Jangan pernah memikirkan yang tidak baik, apalagi melakukan yang baik. Atau borak mahitan non mulak tu bagasta manang di dia hita singgah gabi pardami mahita molutung peadong non tu juluni ukian mengopi tarsomal di molo lewat tiba habis minggu na gudangan par minggu disi do buka carope gudang do disi anon rupaning ale dang adong buka cara tai do makan adang pola di buka cara ayado baru-baru sah tahu ison adong mahuru hamulatun tu pedita Roma mantan ruasta gemuk-gemuk begini saya pernah lu melayani di Jakarta ya di telepon mantan ruasta ima halo amang halo inang apa kabar sehat aduh dapat hamulation ya hah dapat hamulation dari mana ini saya lagi di UKI banyak ini bertebaran buka acara nih nak dibering mak tu padita sekian pak patut do naraki bagasan rupanya ati BH ngopi hitam manang di dia mulai sianon bawalah ingat hamu mahatan itu hani gabi si pardame mahita molutung peso salamangetong pertiga-tigai unang muru atong inang aduh inang ini tamat dari mana sih ini kurang inang kurang apa kurang banyak ini inang itu kan tebodo kan ale bolu menggerutu di ayah hadu hamun nomor 3-3 apa tu rumah mamor hamun nak betul sugu rohana dah molutung pi terdigi pak muna rupani aduh pengen sepatu saya ya hendak bekate bukan dan mungkin calon nih mulu sebulan kan itu di baheni amanginang mari enak hidup dalam damai ingat tamu songonam namar dong asaripe mulu mekel terus ale unang otong mekel terus atong susah deh mulu mekel terus 87 dia deh lampit kan begitu. Jadi ale mau lembangulu hita tadi tarida bahwa kita sudah diperbaharui Tuhan karena kita bernatal malam ini. Dia akan memberkati Anda. Amin. Martanya mahita. Mulate madiho Tuhan dimborngin nabadion. Marnatal hami. Manaringoti hatu tubum posrohanami amang. Nunga sorak kotu portibion nuaing seorang mahotu roha do pikiran nami do ngulu nami asa gabi si pardame hami songoko raja pardame jala dame nasya koima hubatu duhuk kami marhiti parange nami pakatayon nami parsauran nami sonang nai jala uli nai molorap hami di bagasan dame nasya koi dang adong nahurang Tuhan nangpe gudang akan nahurang ala di pasikop dame nasya koido ala ni holongi
di bagasan parsaoran nami akan hurangi gabi sikop di parsaoran naneng huduti hami atong pasu-pasu mahami ruasin huriam nadong di garijaon dohok no satarbain Tuhan rotu garijaon dohok nasubui rotu garijaon dohok nasubui ala ni peraturan ni pemerintah nami ali amang mian madame di hami saluna akan apursia di pesta Natalon Tuhan di borngin nabadiyai naing ma sorako di ngulu nami ganup jala sisa madusa nami pasu-pasu hami urupi akka na di bagasan hasusaan pamalum akka na marsahit lehon gugu di akka nagale pasikop akka na pugus Tuhan jala obati akka kerinduan nami nasubuhi hami mulak tubo na palasugit nami alani keterbatasan na adong na masa nuaing di kopi sa pulisyon masihol hami tu aka keluarga nami masihol hami tu natoras nami masihol hami tu akadungan nami homa Tuhan na mangubati sihol ni roha nami asa margugu hami lau patupahon nandinggan muse atong sa di homa ngulu nami mariti Kristus Yesus amin. Mare de mahita los tapasahat ma piliata. No
baligi hatani di batana pabotohon tuhita ay nong bicar do panodangi di hagulapon tuhat taido panodang di bagasan nguluta narodo ibana manundangi hagulapon marhiti holongna asahita na mardalan di bagasan hagulapon marnida hati urun na binuan itu hatta asa dapotan las ni roha hita songon las ni roha di gotilon songon parulupulupon di na marbagi tabat-taban atong akanong majalo hati uroni patut do makatidakoni di bagasan nguluta unang bimangulu di bagasan hagulapon hatane di batama dok marburi mahamu urasi hamu madiri muna paholak kamu mahinaroa ni pabahenam muna sian jolo ni mataku pasohot hamuman na majahati guru hok kamuma mabahenadinggan lului hamuma uhum pitore hamuma na nirupa patikos hamuma uhum tuna sopot somarama odingi hamu akkana mabalu. Kristus do Tuhan nang rotu portibion lau paluahon dohot sumudangi hita saluhut na natinopana martua maakana porsia di Yesus Kristus ay ibana do hatuauni ibana do hagugo otta diaka parukilota ibana do namanoktong asa manang ise namian di bagasan Tuhan Yesus dapotan hatok tongon saliling nililing na ibana do raja dame na padamion hita tu di bata ama alani mangulu mahamu di bagasan dame rap dohot na humaliang iba nama na mangaramoti lakata di bagasan pakirimon na ibaru. Ali di batama namin na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileon-leon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus hupasatami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na hucus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalamutad dahami gudang ni sileon-lehon mitu hami asalam girgir hemat dok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya roh maharajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon pandesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ra
jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodangi Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana medaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala dipasaur hon madamena tutodim. Amin. Hamuna manami nanami ruas ni Kristus ina hina holongan sian parhaladu sudi parhaladu HKBP sutoyoon rabdo perdita pasahaton tuhita selamat hari Natal madihita saluhuna horas madihita.